Teangáil. Hannig láir bháin cosan áirde naid an trá a naine gaiche. Bhí dirbal sínta díre chuatha amach le teán siúil. Bhí poláirí leathnascailte chu dearg le foiil. Hiteach cúr ó na drád le gacha mochtanála. Bhí clocha sneacht ár dumpar ar an ngaí. Lasgad ar canhas na srárach. Bhín dá chlíomh ála luasca le mí chorm na glúiseachta, agus na heirse flucha cantrán go réir mar scirdar hímpalar na scaurnaí míhnaite. Bhí gad féalach capúile siile le tún folloch gach cléh. Stróiciún ruí sipa sa trátaí seagail le bhí idir drín na lárach agus an canhas garú. Cuiníomh san éir na sip. Roigiú seriad ar seochrán in chéile a primcum mar bheith féileáin. Bhí cáit fáidín feidir a marcaíocht ar chairí na lárach. Gírím ar scaur na ciile na láimh chlí. Canna te crocht amach rimpa na láimh eis. Bhí sí crumt amach as cían na coiribe is sa láthar fasca ón mór nimhe. Sin dá dúgharm céan na bhí ar scirt a phleanín agus ar is súla fiáine. Bhí bró go úr leithir artha, seáilín beag cín ceangailte faoine smig, agus seicéad gear cracin cuireach feistí go docht as cían na cabhlach. Bhí sí 8 mbliana déagais, marcach ar fón na bhínte, thiúr an leabhar gur báil corpar gon láir a colainn.